Ingat, subrek itu gratis, gak ada ruginya kan kalau lu subrek. Auto subrek apa subscribe. Ampun dah, jalanan blok amat ini. Bodong mana ini bodong? Biar kata kerja juga, sampingan mah kudu. Gini hari udah nyerutin es aja lu dong. Es dari Hong Kong. Pipa ini. Gua kata es kali. Lu mau kemana sih? Gua mau nyari kambing gua. Buat apaan? Emak gua no minta nyari kambing aja. Minta dimasakin. Mau nggak mau gua beli satu. Lah, minta banget gaya lu, Wi. Mana nyarinya? Lah, gua kan punya kambing banyak ono, Wi. Oh iya ya. Mana barangnya? Lah, ono di kandang. Masa iya gua gendong itu kambing? Ayo liatin gua. Ayo. Di mana kandangnya? Tadi katanya lu liatin lu. Yuk. Sempit banget lah ini jalanan. Dong. Ya. Tapi gue nyarinya yang palanya coklat. Ya elah, Wi. Yang palanya coklat, pala hitam, pala abu-abu, banyak kono di kandang. Tapi kalau bisa mah yang warnanya Super Queen. Ya elah, kagak sekalian lu Toblerone yang mahalan dikit, Wi. Bisa ae plastik tajil. Ya tipis, ada karetnya. Yang isinya aqua, ya, tahu, sepotong. Ya. Yang penting ikhlas. Amin.